كتاهي لاخ تشغل خي راس كناخ تشبدك تبيرنن كندو دوتر يتا كنمن سرسن اول نيفر بي اس كنوغر دو دوتر دنن اغا دو دنو كمسكاتشلر كنرى بلدنر اونان برغتن كالاني هر فرهنجنن اغا دليفيد كندو دوتر بو بيهي دو دوتر وراتي سولتالا غرهنج بولر مدن ساناني هرسن بهنو يدى دوغا تبتالي وانا بيرني لاخ بولونو كرهلير بوكن سولتاتا بلغن أسكوسك كهرده أركيه دويدو تهوغر تطاقا وانا كمسكالة بولر أطان جيكر جنة بولر بولر قطان آغا أركيه كمسكور خرستير دردخ أخا بولر سودو سولتالاغ وولوغا آغادون قلبرغر ولاتر أنان بغن بيهيجي وولوغونو إيدي جيكر جنة آغا وابسستباغا أركيه أرولون تهنان كمسكتيخ بطل جتار بدن قطا كده تغطرت بلن ترر بيهيجي بها بيرغو لليويت أنان بيهيجي كمسكتي بطير كيخ تيخ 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 تهندين بارغتن انغرابن بيغت توستاق ايتيلر جتن ايغاس اغردالر جتن بيهيجي باتساب نيمر بتيجر ايتن بيهيجي خيان دغاني درگوچو آغان ايبن دريق بيهيجي بيهيجنين بير ايجي غبولو كنت دواتر بيهيجي بيگنگي باستيق الجتر بطن كتر بيسيقا بيگنگي بير يبيت باستيق الجتر اندري وانا رسلانا خوفرافتا بوالالر جيكرген اغا بحالага جيكرген اگرير سوان دوردا خالن قاقا بوال باقا وابسستواغا امي аранатчылатчы үлелек болар كنت دواتر بيسان كبهين رسلانا وانا اندري خوفرافتر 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 داب كلين هر براهن نگنان Ondan da naha şey kırığı bay, bayı eder el kelem bir studio bir olur. Hege de kergen git hadaqtır libitay xanda bilsen gal bolup kutu. Ton bi de kergen bilsipit. Kedin çoğun da çalla xal bilsipit. Aha. Ton be de şündik bilsen üreten ayan barantı. Kedin çoğur bağlaqa. Gal bolarga. Turmuput. На экзенчер балахтан уже оголнон уролдан дике голахпут кыз ул улхамыт кыз кыравут ул тен эдем нахтык хавроптар болмут ким бачаңыр болравут сеп андрей андреевич тен билен тура келен хер брахнигнан иген итидиге сенеке бар дали бин отан бевит карачлар бите би синнере тари андрей бен кантан турт дахын бен усалдан тен турт дахын усалдан черекте диндеремне титтен алтан ресурдер турдеремне Наши балыктах, акерайл халах, деревнизди. Руслана, ханты дырты апыл? Мен сынтар ұғын көлі. Ұғын көлді? Ұғын көл. Ол ендағаны офсенін, маннык әттәққа сынтар кіргіттіра, қадыры тұғынан арамай генар болалар, дейк, ең белеті көрін, хәу, жүйін өттен дағаны тұқыпқыта жүрді, сынтар керін арындарым жүкі жүрді. Дәнтон Андрей ән қадақ бұл идеға кәтпек кене? Тон بودیم من اتاقور دخترتن من میشتاله ختم جیو کت میشتن دیرتن تو فرماله ختم گیی ولوم دی میشتن دیر. انتون اکیده اینچو ونیو سال آخر میتن کردم برام من وجه من کورک ارتا ویرهوار پلیسی این من خیس خلاخ پرو خرنتی ندیتن نستین. اول ویرهک ویر نکیت بیم. یسانگار خلاخ. آن ویر نه جم من اکیده اینچو ونا سال آخر ناملوگر. стажировка у нас потом бастан лякир будем. Заочный верный хотя бы, но на разом такой лякир будем. Тут от меня. Ага. Нам говорите, гер? Нам говорите, руль лявим. А педерки, я начал сковывать янгели. Нам лугар хилтон орду кули лявим. Верах мы бедерих продали, тон верах мы бедерам брамун, а навар лугар кош будем. А навар каварани мы учу скои на нуль лявим. Тон на бедерих лар бун коротин дене хунтар лугар лявим. Каркеним дойду твор. Бұл Руслан алын білсен барам бұл ағады? Аға, атын жақарамын әкеттен білсе артық бітті. Оны ғынтарғы көрім ағана оғалым бұп бұт, бастыға оғалым арай жүп бұт өлейін. Ана бұрға, атын ейдергі әрқан оғыс болу төріп біттер біт, әрақылар олар дейін. Андрей Андреевич, атын бұл үлі ағакәлерге олық ғырады қыттен бұланнан кәлдің бөй бәдір қаған өйгер келбедей Тон сестваату халак болом это ден. Ден это кое бастага халар бар, студенти кире халар бар, тон точно бил бед этим. Ханда кире бин тох пола он ден. Тох халабар эн
جنگر آگان اهن بگردن امی من کرد که لختر بودی. اهم اتنن خص اهم بیکت رای بده من ام بدگل لیه جودا. حتی اگر الله بودیم بیل بپن کسان تن رشته من دیو کد خرختان کرد بدم خم میخوین. من تو باید درک کنی نه در بیتان چوکا سعی مختار بودن من نگه ونی خب. بلیگن اتام تو گل لیه خم نه در نی. بلیگن کورکا میزبانیت پرندی управлення واربن، інспектор групи охорони общественного порядку Лівін. Були рін октябр і там буде у нас канам бутим, там я так не лігі діон. Духа бігне стехні тун? Так, там не бігне стербітір, та основної бут сюрміт мероприятия лар організація. Ну, організатор даркелдер, консьер, болон, мітинг, болон, общественний манукулахан. Егіне гуяхар. نخاله برای بیه آنو بالاگانه ایلان ویرت هبید خیبود تن برات هب تی هر بالاگانه بولن هب بالاگانه ترهن نرگه ارگنزاتر درگه هب تیبید گذره خدند هب تیبید آنها تن اوجه هوکن تن امبدهی تن به هبید من تن آخران نبشیست نباید کتری هبید. آتا بیرون میترهنی با پوکت خوره. آتا من پرایکتیگه وارد تن من کلیح بیتن پکا با بالالیک آتا اوجه ارگنزاتر در بیلدر شویدیک تو خیر دنیلرین تو هم ولختان زب کردم ولختان ولی برات هت اینجا بکار هنجر. همه یارخان تره هنگام دیگه تا اپوخان د، اکسکه بلم نمید، البکیلر. تاک، اتوختی موسوستر تبو، خودت آنها تاس پتاجه، موسوستر دیگه هبته کنی که داد. ات موسوستر میه نامبر خالدی را کدوم پول داره بودی، بلکه دادن آقا آنیل داره بولار تو رادیو. تاک همه یه رو. آنها دیگه بیسته تو قسطا خلی بار داره بود. رسلانا، هرسن. آقا تو اینو کمی سکه اشتر کننده بود لارتور. اندرویی خدا خدا کرد لاره ای دارم. پدرک من جویل بیتم این. تو وقت دیوین کیستی؟ آتاک تا جویتر بله تیخ بود. سیمیانن. ایلی اکن که هخانه پران جوی کردگ. کی نکردن؟ آتا اوبزنم برای اینترگه اکسین هوخ بود لاره بود. یه اندرویی دیگر. ده؟ لکن تری هنر بود دختر نه هنر امید کدیک جواب بپرسه. اتوی تری گنده تخت بو منده که لیح بیتن هن لکن برای هنر گه هنر جهتی بون. اول نه لوس ترگو لیبر اچوس کوه نه لیر ده ندان نواز. کندک تو برای نیکو خوندی وقت. سمت باز که نیه دوغه هم بود. ربیل درگه دوغه بود. کدوم دار دانه جون ری ادی بلخ تلی ری بیتی. من اولیک پی. دخ بلایدی. تو این می بله آوات بله من شدیک جهانان رسانه. تو دخ چندی بله من جهانان بانگ نرده الان بله دیر که رنگار بلایدی. آها یکیس کرگتر جیب من دن که یه بهتر هستن هستر دستیوره که دستیوره که ته چرب ولار بله. تو بو یلیتیار خدا خسی هنگانیان. اما بستن بیشتر که یه نامنو بو برادی فرآیند نه چسکواینان دلیه جرگیه بلایدی. Үлетігер білге бар сағанды? Бастан ұшысқой дүрердіғанын намыңа ақылауыра. Онтымыш, ана бұрғығытан кәсіптері. Оның арыстаяны жүйіпі түрбайы. Оның ұшысқой дүрердіғаны үшін ұнтарғыдағыны болуын. Пастайына кәті әнтіқ сұратым. Даже оғылым мұтым кәнеттен пастайына жеға хоқ кәлер. Ито вызов болыр بلیگن اولنم برن خدا را بیم وجه جرگتاخپن بیم لولاخپن ارالجیابن ولیم کنی نتربیم مبن باستی کم نرگیر خم بود باستی کم نرگیر خنده خانگی لعین بلیگن وجه چندی اندری خدا خانه ته جخه است باغ جینی و تو کرسن اغلب رو کرسرینده داره کدیک دارن چه کردنی دیگر ایگر خدا تو خودن آرخسان هدیه گذاشتی. ابین استرگیتن. ات سیمیاگا هنگیر، یکی که خاله ارکیه چه شدی، بیه بردم بیرگ نوشتی. کیمرا ابزاری نطوره گنختاخی نرسوابد. خاله کیمرا بیم لخ پلانان، آگوییار خیر دیو کردگ. داشتندی اساستان کامله هنچه کندانان نک، انستخن نده اینجان خیال کتی بردم بیرگ نوشت. کلن استرین که دهن آور باشه. اولیر، اون تن داشت کلن سیمیات کرد بریم خیان برتن تنگ خیر، انگار. روسلانان هیچی جرت نکنیم، با کرکرگتره کرکرگتر میسیونرین، بغلرن تحلرن توبسرری دلخن.
خدا بويداغا كلبكني فيتنس انستركتور دين ده من بستان فيسكولتورا تماشي بيم اراخ كهتم اها تو خدي لاخن بيم художник график пын кыработтан художественная школа аверне мен битер битем бем дойдур он гөлге онтон бу оголнан барамын жай бебин көрүнөк пин бар бытым постоянно жаалыром ба она кергенге кетен таксыгын эм бир ого көрөн халаягын олен хаддарыгынан арылжык пин надо ден жартын халаутым бастан бем хаяутым онтон чи постепенно үйрөнмөтим атын тренер дагы хачына межертанан көрбөтүм. Охагына хун көргөлөрөгүн. Онна хунтарга, хунтарга. Оннук же курдук, хунтартан агалан жартамдым. Оны жолдор ен тебериен кирен барды. Таннык. Онна кыргыттар баян жарык деген. Хамай же улханды булар бит акас келени же бит үйрөнүчүлөр акын. Суут. Ата у всех индивидуально дейм это. Эмпир. Халора хылаңарыгар вообще икки төгөл ыраллар, үч төгөл да жарыктырын сөй. Халора стабильно бартын рекомендацияны тутуган артыктырына именно без стресса организмга ден болор. Атын Андрей эми из жолу органдарга үлелер ки эми спортка чугас болорун болот. Атын спортка чейин атака кандыга кайылыкпын. Анда келем бар, мен атын үлен албаап болом. Ата эбет кемигер таккан коллегалар бүн кытта спортивный заллахпут. Оно таккамыт балтыра час курдук терек танаган эмбир тонуску тутага жакынаа ээ курдук астерде эмбир улаара декелеган оолунда келенине де сакайдын оолоргун эджаан кээ келергер холубура уже оолоргун итак көрөрүн агаяк час каала улин аны эми жарыктыны баран каба план келдеха уже оолорун тиэ ата чехр жарыктаба турсулана ата то жарыкры бакка ток булдага ди обсана то правильное питание вот а хамысы оно кандай тутуга кетет мен тутагын. Андрей. Андрей көрөтүк тутугар. Тутаган эхен үктен кайна. Алох, наа, тутага хижер курду көрүнө. Ата химпир, химпир мучно ин астанавыт. Химпир аларда акпу, тийин бу. Аны бен анам сайбакы. Хо. Ана кис тахан де. Сабда отур, билген көрөтүк тутур бу датария. Аа, биги манна тутакпыт. Бу бидди лист тутарабыт. Бидди отак, төттү. Төттү да. Ачат бебеке. Сөп төттү лист тутарабы да, анда фломастер тутарам баран, эгетне кардык турбу. Ата эдер ялар булак, төт ыл бикке алар дипти. Ачат хө бу төт ыл хигер бебе ага тем бит бите дипти. Мана төттү хупа. Бар, бар. Аха. Бар болуктак. Аха. Жара билин, бүтүн төбүтүн бардын сахылыбыт. Онна тух Холбары Андрей тухнан басаны ыйтырлар дагы бут. Дес ыйты бар болууга. Аны эн бен өттүктөн эппеттигин. Онтон Руслана Андрей хадда эппетти айтай деген. Кине онуттан эппеттигин. Аны эппеттиргидин көрбөккүт, биле бай багытын сүрөргүтүн онтон көрдөрүн жетек битине көрдөрөгөт. Кеп. Жабастан. Аха, Андрейтен ыйты ха. Жолуңу фүрбөйс күнөр бурахынтар алары рөбүкке жекерген гитне. Аны эйха теллер, эйха бедах бүгүтүнан болог жохолу бур оңстор кийген күмүргүн билдер кийине эйха гылжыттан карабыт. Кимнин ужунун этеген. Бул бурахынтар остолга кимин өрөн этеген. Андай дүндү бетер. Андай дүндүн ток аха. Ток аха. Кинге жерой да болон сеп кийине да жерой болон сеп. Андрей кими үңүрү этей. Бул сир шарикка олурур кейипте. Аны мен бәм үрәмен. Аны мен бәм үрәмен. Икен үрәмен. Аны мен бәм үрәмен. Аны мен үрәмен әтей дейін әме сабағалан көрін. Дәрі бәй бәй деген қарықтыда үйін көрсі бәп. Жәке қарықтырынан көрсі бәп. Дәрі бір, екі, үз, үй, сүрілді бұд. Бес үкінді ләқы. Бір, екі, үз, төт, бес, сөп, бұп, тоқтатты бұд. Бир жазга Андрейге телер каяннаганы бир эмит кыл болонулаган дилер. Кандай кыл болон эте? Бир жазга кыл. Бир жазга. Ага як кыл газ кемге? Кыл газ кемге? Бир жаз устата кандай кыл болон эте? Эле кандай кыл болот эй? Андрей. И сүрөт дөбөт. Тоо келеген. Бырты сый болон. Андрей, бу агада үйдүн кимискечилерин күндөрүгер хамай үйдүнөн халбыт белага. Эйха белек дайбит белектер. Эйген кытта эн белеген хамай үйдүн үйдүн халбыт. Тере белемден нибит и хагалатуу. Сүрөт дибит
Көрсөбөппүн. Руслан, ики сиди вот. Руслана фитнес тренер бол, батага боллар. Ким болу ди? Ханны киден и талу ди? Андрей бағас маны чөндік бігер білоқта, Руслана сама сөбі дүр сибек киде. Руслана, әнеме сөлген. Руслана тоғыра күлер дүкілер. Жәрі бәлімден нөмет. Бітті да? Аха. Аха, ага не идинер якайын. Все, бастыка еді өтгі. Арданы еппіден, ән чаға қала. Аха, кемнен бұл рахинтағы ұстылығын? Кеме үңірі дей бұл сир шарик олары кейтті. Дәрі бастан Русланы қолын дұр. Әм актер дейді кепті, да? Ох, кем бағар дейді? Кем бағар дейді? А, мен білдер кейден актер дейді деп олды. Жәрі, кеме үңірі дейді ана бұтай Русланы? Мен Стражи Галактики. Стражи Галактики. Актер дейді ана. Ой, деп, деп, ата әбәй дағаны Стражи Галактики болуын сөп болды. Қаны күл болу өте? Қаны күл болу өте, Амбастан Русланаттың? Татапары. Медвед. Әхә болу өте дейді. Ата Андрей бәйдің кем дейханын әрәбетей? Коска. Ата қыртық мәгінің болдығар, еккен түйлі әқтір дейді көбді. Аға, сөп, алғы. Самай өйдерің қалбы бәліға. Дәрі, әнді көрбөпі? Таңас кеудем. Таңас. Комплект одежды. Сөйте, бір попадания лақ көт. Молодец. Сөйте, сөйте. Жәрі, оны білеген әнті Русланыттан еп өп көт. Хасар сөрді Русланы күнде тоқтан сағылыңыр. Завтрак, правильное питание. Пыпыттар, әтті. Сөйте, ағылықтан сағылыңыр. Дәрі, Русланы тоқтан еп өп өп? Завтрак. Сөйте, Андрей Русланы, аға, Бидді тайды. Ханлық ағай дені талығы дей? Фитнес тренер болып атағат олар, Руслана кім ханлық идені талығы дей? Художник. Художник дейбет? Художник дейбет. Художник дейбет. Онна, Руслана самай сөбілдір себек. Роза. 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 Қайын, үртемейдер өкінде. Андре Руслананы олы құчы кәдік білер өзі. Шөттен. Ағы тоқы қосқа Атан, ханық тықылғынды көйлағы предпочтенем, ото бұл аға жылғы ғарымда қосқалым ұпыт, бастығы ұтын. Тән әбіләнді. Кей қосқаған сүгірер әді біле, аға жылдық аңы жүкірелі ғадақты тақтығы тұрды. Түлейін әйбір бастығы қосқалым. Атан, оның бұғал ұлыға дей. Хем бір ханық бағар келгенін әркеетін Улхан күл күлдік көріп олдығы. Көміске әтші, дұрда хаққа. Антан иғігер болдығына, Руслан иғігер болдығына күп күрчан, натынларын қосып кәбетті. Аны кәмеді, бір жас иғігер тұк. Сөп, оты бейге әбәйбет олықтығына Стражи Галактики олы қалылығы. Әбәлі қайын балырды. Балыр. Сөп, қан алыр алыр? Усалдыңы теректегі. Сөп, әйгінен олық наға кең тұттылыр. Әлі қабағар естің ағарды, тәхәбін кәлінер бір әнігінен, табағар емет оғын олағы, қытанық дұры өйенді, түн әтенгер оғылын. Тәхә тақсаға түйтеріктейке? Атын бұ, анығызкайға опускан болықтақ, оны опуска бар тақиқтақ бұт қолға ұлайынынды. Сөп дұғар, Андрей, мен етті етті құмар, онтан хем бір ағалақ, әхәләқ болар бұғытынан білген, онтан бән аға болы әдір болдыған дей. Өсі, джек әргенгенері көміске, джек әргенгер дұрдар қаққары болып баққа, осы әнаты опсыстуаны, сұлы опсыстуаны дұрдалы қаққалы жүрдіған дұғар. Әйеқа, аған дұ, әән дұ, самай өдінің қалғып тұрлар? Түнділі әтті өйтейін болама, саған деген онымын өте ұлттығын. Қаған бағара бастан ғырқанттан ғала дейір. Самай ғырқаны ұл келді. Бастан ғырқанттан ғала, антон ғылай әркенгер кептегеге дейір бұрды, кептегені бітерілік бұрдықтар. Аналық құтыттағандан? Аталық құтыттағандан.
Олы масынанан күп көрө олақ бұт, олақ күхіл оқыл бұтын идже ұғалдыңға айынлары тұра бұт. Мен бұл масына аңа үйті айдамын, оны біле бұтағының бөріқті ақпын енден түкіддір бұлын. Оны ағам бұлын сүйбелер, түргенлік барар дейді. Оны біле масына, ер болылағына масынаны сетен ұлы дейді. Сетен ұлан барын біле кені нене айынна. Туақ амы болылаққына кенігіттен олмасына дейін келеға дейін. Мен оны әмен түкіддам ұл күджіктіған оны көбет. Енек нағы сүйбелер бар болды. Сәп дұғыр, ата бұ полиция үләйді, саға әрін полициядың үләйді, қайда қашталақ болып тағай? Тұн бастылдың тұрын жәйіне болғынады ол ғаде. Жәйіне болғынады, тұн жонға жонды сәңі ғынады. Қай кейлі сәңі? Кейлі сәңі ғынады. Тұн жон қолы бұра ембер бүрістіпленені, оныманы ембер қуан бұғияндары қылғаттан орыр болын әп. Нәйін бір бастан үшіндік білсен, қаян, ұйытан. Нәйін бір жон бар. Кейіне төәді сұйы қолға қарт үйіктен біт болғана күні қолға тұрыр ұққа өптен. Сәп, ең бір білет дұға бар болдығы дей. Егер ең бір кейі дұға. Қандықты кейі бол бұдың ең сөп. Нәжі өлігі дей. Қанды қарай кейі кейін тұттар дей. Оны күрдіп Құрықманның хиджіна айығы олаға мақтал кәйін үштабы күтігер Андрейге тағарылағы өләне, Ұрсланаға мәтін әлбәқ күйі, яға тұғыру, әйебіл болағырыт күрік. Оныттан тоқ бар жолу сұргыны бары үшігей бағара бұды. Кәлін бияқы үлжіттабы күтігер етейдігі сенің мақтана бұды, онына сөт өгіл әйгін кәлін ер ағадайдың Олғаны күйісті құрсын тоқтан да толды бат күні, бұдайды түгір бірінелі әкіні үйді әтін қанын сайынлары жекерген сүрін сұруға болыр. Бұды ғынан бейге 2 сылжыттар бұдың күтті көпсетті бүткенлер бейге қанғалас ұлғыттан ұлжытты келілер, еңгі онына Семен Ноевтар. Кенлер олары Нюргун кадетская сколаға өрінер, онына кені... Онына кадетская сколаға өлелер, майор звуанялақ Степан Иванович Рожин бейге мегалдеттер. Үйде күнді дауыттыр. Сәнік бейге бері бейт атыттын, онына сұға көрдірер етінер кампания атыттын, әғірділі бейт. Құрыда оттыр, білсиян көбе еққайын бастатан тұра? Жиағыт, жекерген кетті ғынан. Жекерген кетті ғынан бастан көпсәт еққайын, еңгі Семен. Өте күнден бейге қаңасы болғыттан, немігін әлігіттен, Ноевтар жекергеттен бұқиян кіран робот. Бейге ғыл, үгден Әйдім нәқті білінген кеді қолыры бұд, үс оғылақ бұд, бұлыған ол бұд Нюргун, қыз бұд Дарина, оныс класс өрін әтшіті, онына қырауыл бұд бәрген, әккетін толықта бұмарды, қыраке райзин салақ ауыстыр әбіттірі. Нюргун оларда олық әдер үлгі түр әбіт ғол бұлады? Аға, первый студентіні хенджен, первый курсқа олым бұд. Олығын үл маңы Жәрі ғасығын күні қатып әлі тәріғет жағынның? Аты бұл ол бұд кәдетскі шықола өрінлер білі павықатының тақар бұлайдың, как раз асыңғаттың ұқатын ойдар, кәлі ғана то семейный праздник, праздничный ұжын, то онына бәй-бәй-бәй-бәй бәліқ. Әрі білі әйі тақар да? Аты ға білі тұқтым репляйте қоқ бұлағына әрі білі әйі тақар, атак үксе қолыты қоқ әделер бі, то күріқте Олен үксен өлті бұқпа бұқатыны өтетіне өлі. Сәп, ата, дәрі, Сәмен, ол күн кәдескі школаға өтірге қайдақ санамырқын? Әрдеттен білдер әтеді өй, бәдер? Атын кәдескі школаға барын әрдеттен білдер әтеді бейді. Десаттан аяты өтеді да. Маңық тек қайып. Бастан Нюргун түгіна көпсі тек. Нюргун майгыда қайда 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 Әй, маңық шықуға бары бітем, мен оны білбетім. Тесі бұл қырардан. Әй, шығу бұтымыны переқа бары бітем болды, онтан чомынан бізді біт, ұжы. А так, әттіс классын принимайдылар, әті кәдетскі шықуға. Әй, ұлық құрады. Ану, чәбе білі августқа, сентябқа білі, обычна шықуға құрдық документын беріқ біттен,
خیر دخبتی انتان را بیده بابد مایگا نوکاگا تختیت لر کجاسکا شکل دکمون خمیه میتنریل لر دی. آن یکی بیشتر کن خواب دی. آن کرد تری دکمون خمیه قن بله بیه دخبتی انتان وجه آبگوسکا وجه بله تو خسپت در کورس میو ابایو ام مادو بسازیت یشکن دخ آن نبله اکزامین تو ترند на физподготовкаларын, үш күн қаялыптар қазарма алырын. Онына тарарға мүйет құтталды ұйын болады. Таңасызап қомынан. Онына хен әлбақ оғы сүйіз отытша оғы бар бұлады. Онтан біле результат кәтәріме тұғды ұғыты ұлақ бұлады. Онтан кәл үппіттірі приказқа, спекке бар бұткарын өрбіп бұдай долғы бұйын. Отыт екке оғыны, екке класс қалбұд. Кирместе ға үсті өттігі дейді. Анны көрдік. Симон жәті ға дұл көйдіңің оғағын үйден барыңын. Кейбіт ері, үйдіңдің бұд. Шуе. Дұл көй бұтында қатты қаджары болу өйінде. Тұлған дұл көй оғада. Бұл ауды бетіністі ақ. Татуестінде. Но оны керен үсі біле бәйдің тұл. Кадеттен тұқ бұлады. Білі жөй бәйдің көріні қаджары ем болар ден. Сәп, Нүргін тән үйдепін бағырығын. Нүргін, бұл әтелдерді, үйкі көнігер, әмескен, тәриен, диалог бар үйрене барағын кәдеске сұқылға. Қайда қалындың? Оны құттылыға таттың, долғүйі бар әтімен. Үйін барағын деділерді. Экзамен тұттыра таңасқын қолмыну бұға та. Оны бұр өптің кіні стройда пұттыра, таңас Ал күнна тоқ бұлды физподготовка бұлды, экзаменер бұлды. Тоны бағытын тұттыран күйпіп бүт результат. Тоны спекке барыды мұнда. Оты мен немеге сколатын білі бен. Ой сколаты, әмен аға күйісті, аға жүгі жүталарда аға скола. Онан тұн ән хамын хабілән үйренер предметі қаны кетек? Оны математика, тоны физкультура. Сөп, қадырат боларғыр қаны қачыстывалары бұдан Тұтуғықаны дисциплина бұлар бұл. Өппетністі ақ, әтөстіміндай. Онына... Төбітті болу. Спанова жүрде күнжік конкурс бұғдың ағын керелері бетті. Оғылар тұғықтыр бұтуына ағылдары. Қайда оғылар керелері егіз қолғады? Күнжік испытаны бұтуына ағын керелдер. Оның бейқа бағала қырғы керек. Курс молдого байца ден күрәға халдар, олар, на конкурсный основе дұттарсын келелдер. Олар, на там бейі профиль бөт, огневой тактическая подготовка, на этом база не үйрет әбет, хайдақ бұтылық бұлық тағын білсейінлер әбет. Русская математика бағатытын тұттаралдар, вирқыттынан, оның әтті, оғы бәйдің хайдақ бұл стрессовай критическая ситуация бәйдің көндірілін бей берден чин-чен бартың шоттан тұрыны қабыды. Оп сені, маның тені әлбәқті істебетім де қойып, жа бұл ол мәнік, баппа дейін кәдетскі әсколаға келдер еққанада еген. Оның кеме бар бұтты де. Үнтан, бастан тұрған әп, воспитательный үлеттер адаптационный периодтен бар. Ол бастан тұттарсан кенді ғана, бір жек ота ұлады. Маматтан папаттан зергілер апатақ, мама папат апталын білен олып бұтыға. Сама сәйтінің бұл көрінер. Бәйтінің көрінен, таңған сабын, әдір қылы. Оғатын тұн, мәңі бар, ол оға үші өз қолай жаны. Алты сәттіз класстен қас астық? 13? 14 астық болып келеді. Нүргін бастығы сұлың қайда қасықты? Бастан ұрықан ата, адаптация ең бар арада, бардың ұрықатар адым. Ол күні сабыремінем жа тепчан іспеті. Ата адаптация бар әргер қайда бар, өйрі қатеттен емей көмей бары бұл ұлды? Бәр бәр ұлды. Келдерге адаптационный период әтті сақсыз қасқы бар. Осынан кәдетке яқы, осынан базы құдық бар бұлықтақ. Оның ұжы ақсыз-тоқсыз қасының ұжы әпчекі болар кенетті өлдерге. Тоқ қайдаған бәйті білер, оны бәйті ұжы премьер болан қарқи. Оғыларға, оғылару бәйті әңкәрден берер, ұшыда құдып болған әп қолабыр. Еңгі сүмін де, Нүргін бір сыл өрінен баран түхе олар еңкәлі. Қардақ өксенен бұқа дейті сколадар кейден баран ұлбыт олары бұт, қайдақ ұра бір әдіктен бі тендем бір етігі. Сүмінтен еді қай, ағатай кетті. Варьян, Қасанқылары тұқпағы. Күні Қасанқылында.
Таңхан сабын көріне хаджа рейн чөй байк тұрыттыңға. Оронын чөй байдық оңырар. Аңырык. Аны режима алоқ чөк кай болары болады. Асырда қысқа тұрағы дейді. Асырда алттан арғы тұрағы дейді. Алттан арғы тұрағы дейді. Зарат қалына бұд. 5 минутек кейдіше. Алқанна хуында тараны бұра бұд. Алқанна орамытын қымына бұд. Жәрәккен ең олақ привычка күдік болды. Алқанна ағы тақауыд. Завтырқты. Завтырқтан тақамыран стройынан өліне бұра бұд. Екі жасқырлы аңарттан. Аты беттен кейді бүгін алты? Әбеттен кейді. Әбеттен кейді үйеріне бет, дополнительный профильный. Оны жәрікті ақтар, жәріктен ауыралар. Ардығар мероприятиялар болатшылар. Оны алты жасқырлы бітер біреме, оны ұзым болар. Оны свободны біреме болар. Бұл қазармаға оларын, әттін қазармаға оларын болады, әкен детскі әсколаға оларын, телефоны ұлғаны тұттып ақып болады, ә? Бастан тұттар әдім, бұрысты әсколай бөрін әжден, ол көні телефонын тұрып бөбеге, оны ұзы нәған әді бөлді. Үрғам әтеді бастан, халық телефонын ұлықтың әбі қарарым болады. Ол көні привычны ол бұда, нәға Ото каде се скула во сенек или каде мин серија биде лоб лохан джекерген е киди дин кудук бурд. Ано пеавла. И тој тури дар булах потна каде се скула од каде ски мама папа дим бар. Каде ски мама ролу на нюра та класна рукути булар. А од тен толор тен бу офицер булар командир. Во дото бије класна. Во Анна Николаевна Сигаева мајор во ставки. Ја тен сан тогар поди нулле вита. Хо мајор ги инбијун кине сок. Виеска жар. Во дена тен тен ахе канаде бехет. Уводатен, тие таа дем нахвиле лијут, трпјутректа ексвиле лејут, тоа пар ова проблема таа наретан, и кетутен кујен ова тоа варате тиник улените од. А тоа, кабос коло лејтере, тоа лејтере, бајен најдарду. Бајен најдарду, да мадар би директор би кадекен Алексеј Сеч, кине улан бејте кадар офицер, јуден сахан тоа рулс палаутки, улин бејте стега сите во еднедела. Ули ен тон тоа каде дак поларн беа бете билер, оне беа тоа лохан премиер полар биа хабар бутер. Алексей Александрович, ти си етем многу лесно. Кога ми олара дути ме? Оно делевите. Бир кун барон олар бутом. Каде ре билет тоа? Каде ми не хитте ми не дем биле хату бите. Оно каде ми а се да тенки хенги дели ми каде полан форма каде ми барон хеди. Наа чујете? Наа чујете? Барта костора ен Барта бередекте, условията на хатчуге, астара мип миниге, стемен сама хабилявитем ден тирга тақсан, макар пислетне талау пытықта, електронны етеде, электронны пислеттерне. Бұл маңда асколоны бетер бет оғалар тұқ едені сінді ағалары, қанда барандары? Осынан целенаправлен оғалар беға вайны деланы айындары туғар келен жүрінелдер, тұттасалдар. Бойне, тоа е тоа било каде ми бирву пустах понеп, а на лопустниктарем бидејќи уште бирхол на нуждата од сефрицер вклеа резелдар. Амбаде тунен, бойне тунен, но ти се тунен холаборон, а тоа е тоа тоа резелдар. Армија да барале да каде чекиве да бидат. Судорго беа. Белем пастити. Бидејќи на Республиката ги лабилах таа, хантан баалари. Тоа биха усатен, братан баалар балахте. Оскола утре си ушто до нова вирна. А вене бутен тајте баалар. Астан балдар, сунтартан балдар, оны городскойдар балдар. Сәп бұқұрдық, нұға түгей асан қалақ, олық, көбіз көнетік оларыр нүргін құрдық олу, итән тағарырға. Туаққа болған тұғатын ұрбұқ күдіх, ұрағыты еміне білді. Атын, олығы ияға жүгіс бұлады. Баба ем бір строға, ек ем бір строға давын дейін. Ата ахтатар оном манан. Ата ахтатар ханада да? Конечно. Ата она дебирайды ханада. Она біле, оғаны күті білінге анығы олару кей біле мақпөт бұла. Оның ұжы хатамын, лұшы кепсетен, бәбәбі, күрігін бі секреттар дақ бұла, чүбі, бабы ұдыпта. Бабы ұдыпта, бабы ұдыпта, кісті. Бәбі, чүгас бұл. Кыз оға папырдығар чуғас болар. Оны кыз чуғас. Бұқыр оғы бұтеме мама, папа оғыды білейін, хамы кетейлі ақоғы болынды, білі қайдақты. Ата офсынан біле тұққыт састарын
البختي اه رسمت بيغون كرم الغوتن بيريخ قتت ده كديت سكول تقدر دا بلغن ها سكول ارلن دي ارلن ها سكول ارلن دي ولهن مي возможно да большинство оен курдук премьер болар була кореди раун ди дагана этот бескласта аннара ого байдын багадаттан потому что нараса бис психолог ине жаха халлар оле мен ого ме кибет кибет она бли коллектив барта олого влади оле тох тох чакай олох атын энге булмады аха барта тох Çeşit semen, çoğunda bu bari bilgi tümüsü takıdı. Ne? Uolgut oskulattan kelleri. Panikulgar örebi. Panikulgar. Bu tesir ger. Nemigün tüm bəhətə naha sakalı tığınnaq, naha çügey əlgələr dəriyem ne bular. Tuğunan jarık tığınnaqı deyit, oğuk gəsi takıdı. Kelleri ne diyor? Kelleri ne? Bari tümüsü takıdı. Bıra hınik bolar bu diyor, Allah'a bay bir kelleri. Kalabır sarsın. Aha, sarsın demek kıyın, orsanın tık gəsi takıyın. Mama sırazı gatoğa. Sekret, təhək yedir. Арасы мамабыт асастыып те. Кенен уолу бер уубудын көрсө бит. Бара стол баларын агы көрсөтө бит. Ана бы. Тоны келе даган хим бит желе те бар дерсиз та. Кытта. Арас та аны дий. Арас уш келер. Мен де го бу келен оңоро дигитте. Нүргүн келе аны мен оңоро ойноро. Мен кетен хан мус ин келе. Нүргүн ката келен деримне чатын бардым мунян стройда стройдан келерин дигер. Бутта барстарын. Анна билет на классный тарак, который им библи не нужен, как всегда. Да, он раз был он говорит. Он им кинул бахта варсер да. Сейчас мне говорю, он тон те осколован. А что ты к натанан кадет тарастын, кадет полон, а то салгы. Алгы. Анна брат, блан. Алгын военный тюнем брат рядом. Блан нахпун уже он на керевинде целенаправленно уже бронегевнанна. Табылына ана ишеге, аха. Уна экиз баанын хоох бере, 41 эре бере кабырын жеп. Туттар сары. Бага ого уру энди тунута кудава. Ох. Кудай патта де. Анна хала хоох курду. Ата кети эне эн ете кепсетер болду да. Бардын кадар олокко олокко эме белем нектек болду энди. Ата хим бир икке теттер на. Мен атында мен этербин кинелна папа да мен атында кетер болду. Аза холвара бу бурстой школага, орто школага өрөбүлөргө үнкү жерин булар ди аха жарал жытыйлар. Кадет школадор бу хайда гаар хим биретен кыргытарын кытал ти хакта нада булага ди. Кандай көрсө ага ти бир сагат. Эр аддан эми эми. Неуместные вопросы. Это с классом бы. Бинде кыргытарын. Обычно мероприятияларга кырсачыбыт, барабанны бит, үнкүлү бит, вальс кыйын кырсачыбыт. Кыргыттарга хим баран келачыбыт. Все российская гай. Бу Ахара сиренем түнем бота. Москвага. Атын кадет аскаларын кита. Анда кышка аста хабет. То на билсерге шой. Степан Иванович, олох бирими кырымчы калла, оно доғар. Бен бир белән нактар ген коллегаларын агар дилән кис. Тобу календар бурагына, бурагынан бурларын җитексене кадәр яхын магарын. Тоң бар кардан сырдыгы, оны тамы главный дурбай булды. Кылгыстык кетте хайник. Senin ne? Bu kelen her buranın yerinden edjonları buraların yetişkinlik adilevin. Hep de bir yere gelen kitabı kıtır maktal nürgün kayan dağını bağır bu tüyüre kar kirer. Eğe de bu oğlar gut уже hitten kıtın takar hıcır bulaktır. Yıla khan oğlar gut kırak oğlar gut kırak oğul gut. Nahal bak yürüyünü, jolu belaktatin. Aha. Онна мен доктор гөр. Осколоно гөр гөр. Каде тоголор гөр. Тугу багыр энте. Отор бар. Төшөдүк бүрөктөргө кидиндерден. Эме бара. Онна бара бигге жүк кирдүк шөй болот. Дей бар бүрөктөргө кирен. Сөп доктор, бияка келен жетта бүктөр улакан мактал бүтүн тиеди бит. Антан эржөнү эссе келен хер брахникетнен идиди кистенник эгердели бит. Күнде доктор биге кыраптык угуюк кенеттен көрсөк.
Эрелле харкиннер жегерген олого нускас сайдылах интерьерней болар. Биеке эңселе кочототтан бес оголох илле хаялех Семен онна Ольга Игнатьевтер ылжытты келлилер оголорын кытары. Доктор Игнатьевтер кытары билсе тария биге кыра Игнатьевтер тустарынан сюжетте көрүп кайын. Где кюнене? Добро пожаловать к нам в гости. Многодетную дружную семью Игнатьевых. Наши любимые родители – мама Ольга Александровна и отец Семен Николаевич – в 2009 году сыграли свадьбу, и с этого момента началась наша интересная дружная семейная жизнь. В 2019 году мы построили наш семейный очаг. Двухэтажный дом благодаря программе Министерства сельского хозяйства Республики, за что мы искренне благодарны руководству Республики и ВУЗа. Во дворе мы все вместе построили курятник. Есть теплица, еще построили большой бассейн в виде корабля, где летом от души все купаемся и играем. Наш отец Семен Николаевич работает автомехаником, он отличный рыбак и охотник. Его хобби – это экстрим езда на машине ВОЗ. Он многократный победитель снежных гонок Хар-Айон. Наша мать Ольга Александровна, по специальности экономист-бухгалтер. Наша мама мастер на все руки. Она председатель родительского комитета 8 класса. Еще она член женского совета Хатанрынского наслега. Наше бесценное богатство, наше будущее – это наши любимые, милые, озорные дети. У нас 5 детей. Я Марк, самый старший ребенок в семье. Учусь в 8 классе, все хорошо. Занимаюсь вольной борьбой. Я Анатолий, учусь в 6 классе отлично. Я занимаюсь в хореографическом классе. Я член детской общественной организации «Ровесник». Меня зовут Андрей. Я учусь во 2 классе отлично. Занимаюсь вольной борьбой. Мое любимое занятие – чтение. Мы знаем, что чтение – это сила, ум и развитие. Это наши самые маленькие – Даяна и Коленька. Они любят танцевать, рисовать, собирать пазлы. Коле нравятся домашние животные, особенно лошадки. Мы все вместе! Мы лучшая семья на свете! Сен хашгай жылхан жекерген олагон жаргын бардын көндөрөр сюжети көндөрдү. Көрдү бүтти бу сюжети хиге күрөккө белем деп кетти. Ох, анан менен бир хабер берди. Сеп аха үтө күнүнөн намтар бийден жетикеп кетиер улаканлык мактанабыт. Тыкырдык бисиндер якка, бисиге якка. Биги көрөчүлөр битигер Игнатьевте жекергендерин сөтү бегат агаяк тулуна. Кахан бил себеп кетти. Жекерген кахан үскөбүт. Аха. Үтө күнүнөн бастан туран жетти келбит жон бүтүнөн элит турда келбит эхеха. Оо. Аха. Дан Александр жекерген кетет. Жекерген адаптан. Бага таңырдык. Аха. Маңтарды бүкүт. Аха. Махта. Тохка меркеп сыйкпит. Аха. Бу пазл тохнан ди. Аха. Аха. Менин атым Ольга, келгеним Семён. Аха. Биги булана кетинче тосулакка усалдан дүпсүнүгер. Бир себеп бит. Она тыгыл болуп буднам, но 15 жыл болду. Дүпсү эн дүпсөттөн жаңда болот. Мен була ийем дүпсө. Мындан асколага аны көрөмүдүм. Ама шу экемдер кемдерим дүпсүнгө аспыттар. Ама улатар. Семен анна үлөлүй жүрдүн. Мен анна мен да İdebinden fizikultura çalışıyorum. Olumla göz praktikumu bırakıyordum. Praktikan oldu diyen kelle Simeon skolada. Ama biz sen bir iki tane dağsızlığa yol bulan. Yol bulup. Bilgin apanı kadar olur. Bilgin bir hikaye hanım oluğun apanı hile kadar olur. Böyle bir hamsı bud. Ata kogalar ortadan barı namına yöreneller. Huyamı tekin namına var. Olta namdan hınca nedeli gidiyorum. Apanı da namına. Барам күнай. Жан намган ха ши саңа уян ин тулду деди. А та нам барга. Сайдыла пеон ши. Бучу ха. Тохан. Нехле колору бу. Нам селенете апаны селенедин катары лох сыгынылар бугалар. А почти сыста. Ага. Барта. Бир лохан деревне. Бурда гая болок 300 метр болганы бирген лок сабыз саңа жеп болот. Сыйлы улдусалар. Эге жегат нете олан ер тутту. Аха, бир жебитен 2 тынча 19 сылакка туттан келбеп бит. Бу эдер гыл. Бу үйүр программаны. Республика бутыгарып.
программаларынан туттаммыт 19 лаха келбит бит ону төрдү сылбытын кыстаныры бит этиапаныга саңа квартал аалыбыта озерный квартал ден Хаддах жекерген кетер маны жарыктан сагылап кетип азылта. Атын колбасты кепсе атакка. Бастан Анатолий Шастагар оннан хагылапты. Аха, се билер. Анатолий дигит. Анатолий. Анатолий. Тоода Анатолий. Анатолий дечи. Онтон кини наха маны багаран туран алохоңор эрете. Аны бербит таганы хөбүлүбүт базылын орор бутун. Антан этип Пазл жа бу тухалаган үрөттен көрөн барамыт. Ан бастан саат бу тегер күрөк болон орбуппут. Ой бардын эргетер деген бастан бу. Аллах. Антанлар турган каяда. Түп турган камен. Ол барды. Надалаган көйдүр. Жада ол кенттен конкурс күрөк тер ере бетен анан. Аха. Күрөк бүгүтнан оңорукка дейин. Кергени миете эбебит. Марисина Игнатьева иди килдерен бу. Үйрәк управлениетен, нам болған үйрәк управлениетен күтті тәңге үлілігін. Бастан ұлысынай, онтан бұл жы республика тәңгір тақылды. Оны ғасылаққа, күтінші оны ғасылаққа, оны бұл намыны 60 түгілін үтілдары тұрыр. Апа, нығы кітап атаны? Ох, намыңа. Намыңа. Дәл бақ ұлысынан кәлін кітаплар? Қаңғаластан, Горнайттан, Чукускайттан, Усалдантан. Оны ғылын ақсын тұтта Челбир. Олды тұғық бұлайды. Ана менен пазылынан жарықтанар, бұманы үлхүйен оңырыр оғылар келер бұлықтар әді. Аха. Олтын бәлерін, үхүйенлерін егер біле. Күрек ұталылар, олтын бастабы тұғық келер. Сөп-сөмен, олтын әйін пазылы қардақ ұлынның. Мен өте өң ұрауыны? Оңырсы оғын оғыларбын күттігін амбаран оғыларым бұдан егілер түргенде оғыр күндіктер әсі. Әм үлі бүйт әмеде кіргенен ке мен оғырымыз пазыл. На, интригіне оғылар ұладалары болу. Бұл пазылы құмерге тұғыратын мейді тұқтыры тим. Кем микроматорика ол білдер. Оны сен мейді үлелер емелі Қадыр бұдан сағылына нені дейді? Ата оны өксін түйгін өріқті әқтір деу отыр. Бұрат лишниктерін тұр. Бұрат әқтірдің пазылың орырығы өңі жүхінер арар, оны ұсетчевай болыр. Аха, хама жүріне олды дәкен өріққа. Оны тұ пазылы оғығын күтті ұңырсы оққан ады дейініпті. Біремен кенені күтті дәңге. Хәмен де бұ пазылы қомуярттан ұраты болаттырғын күтті түгінен жарттан ағаны? Бұл болаттырбын жа кәрдіқтірттен үксін үліға сығыра аты бұн, бұлқа, балықтыр бұтын ағы білі бұд, айын әнспейнені бұд. Жа үсті тас үлетін оғыла дерін үлілі аты бұд, қар күлжелдер, жәлерін қомиялылар, Сәмен өті бейім қанды бәлігі дейді, тұрқа бәлігі дейді? Бәм, нам коммунты бұлан ергейін тірілдіға кітан чәйтті алтын ләдейбін, әлді әбітін қалай дараатты, механикына. Механик? Аха, механик аптақа жайысты бейін дейбін. Сәп, бес қолыным дейін әрді бұлан бар деді. Бұтан, ең бүйге тұрабет әттейдер, дейін Оны тәлбәқ отырдақ болын бәйін түс болық тұғын біргәдім болыр бұлайды. Оғылырын ұлатынлар көмі бәғуді болылары бұлайды. Олықтырым көмі бәғуді ұлық. Тәңгі, ұрық-ұрығар бір тәңгі. Оғылғы құрдық болынылығын, ұғайды құрдық, ағады құрдық болынылығын. Жәбі дәхін тәңгі әджәуіт, Бүйген амнар енді қайын. Амнар, бұйаққа сас болығына әрджонлар білі түгінен масына техника ға Сіз түгіз жоңдар қар айыңға білімді әлілдер. Әліме қар айыңға күттір әбіккенде.
من قارئ غتان نت زير قلت هنا كرت كبسات يقين رو قارئ ما قام ولا رني إن بجم مترين أنا من ربط كار أتوب بسنا ريسبوبليكو جنو كار ريكلام ده دبام قبيم إنت قارئ بدران شو جم ولا هين ساس كلون تطرتان وجاي برقتيلر هالله ما رأيت كلان جم باربو بتي أها بدران بيجوا أنا بارن كتاه جبت كتاه جبت أها قارنن أول كمغنن أينر قارتن أينر الله قتنا Allah kuratı olar. Bastık eden tere bitti reti bilüge. Şöyle bakarak diye tere hem bol buda. Kayıstık edin. Onda var ama düğüs bol bud. Şöyle bakarak diye tere bitti. Bir kara ayımı tıkar. Yani var günü kullardan uca amastan havalı bud. Masın ağdı. Aha, masın ağdı. Uca garaj. Oca masından ne kadar hıtar bu dağın Aha. Hazır dik yayın. Masından ne kadar. Anlık bolar aha. Anlık da tükenler bar bulası var. Bastık edin ağabın gittik edin. Cağısı lakı gittik bud. Karayan bayağı tere bitik edin. Cik yalıttan Ата Ольга жаманы түгүнөн көмөлгөн. Бири булак та кыйын булалдар. Жанын деген дуу, хайдак дуу. Эми булак эн тогу тан кийген үйө инген бар. Асага бар. Ой, үйө. Мосер мес тиче. Булар булак күчүк. Атана барат барат тенен үйүн булай. Аха. Ала бара. Ахандастан курук кетен көйдөн деп кетле. Марк, тәһәр кетәһәр гәне бу харайны. Кырда кыттан көрә булган ягаган. Аха. Басағы не жағын? Әбілігін. Әбілігін. Қайдақы жағын яға? Үші ойын. Тәрім артың үйті қарайна. Аған тұғынан кірді кепсәрі, аған қайдақ кейіне. Аған уверен ай. Үйлер сөбілір. Дөймі қарай. Колин көбі бітірі ғысты дебо. Сарғар. Сарғар мұрға дебе. Колин көрі бұл аға олық бұл пазылын бітерді. Лена, ты поможешь, доченька? Ага, хэп. Это альбах качество слова. Ага. Тоха вердер ей. Атон. Брата подсказка был дорога. Ага, кем же гоня на брат, да? Альбах кое-как это кюстах полага. Целеустремленная, сюда ходя в Кирин. То хоть трудолюбивый был бюротек. Джонна Гуком или Хэбга. Эль Бакка бюротек. Мартин точно держит. Да я на кыс, где Галманы кыха была ради. У Вахана Вайтердах, на Тэжиге, Хоготах кыс полар. Тэжиге, Тэжиге, Вайтер. Такой дур. Да, Янушка был первый класс. Хайдах вернери? Хайдах вернагани да Яна сколала. Ярхан хайдахани. Ахсан котор баттар дивдин. Асколаган хем дивдин. Да. Обайдарын кемеле хеллер рок агаргар. Ага. Той гунны көрнер обайдар той кемеле хер булактар ди. Батта. Алар бут өрәктәргәр самостоятельный бәгәләр, уроктарын бәйләрен уроллар. Қайдақ түйгін ғына бұл білімне әйіп кетек, қайдақтарына ұрақтарын білге ақысы рейіне дегетті? Ол құлық ақысы бап бұд, набыр ол қатар ұрыс мақсы әдіңіздер ұлы. Бүк үспіт тағаны мен бәді ұрығын ең ұлық, бәді ұрық. Ұрақтарға ұрық. Бәді бәдері көмірі сөйелдер. Ехе апаны ұсқолытығар? Бұлан еркөрдік бұланды бұд, қасын кем қасыр оқтағы, қас көп етелдері. Келдеге порығы көндірік бұлдығы деп жоғына. Күні бұға білі, баран келен. Қасырды дөт ұсқола, берді сат, бәйен, дәқауынан, үрі өтіра. Құнтың өсе беттен ке? Беттен ке, әбей жарықтарға баралар. Беттен ке, бары дәқауынан келелер. Құнтың бұлақта қарайын уазигінің ұнта тәптерім ары. Келділер бардыла дегірақтың көстері бұлды. Ата автобус сүйдер дей? Сылдер. Оғыларлы аттықтарына бәлдір әйтер болу бұл. Атын бейі... Ары дейтші, солтан дейтші ауысы бар. Кырамасын лақтар ең. Бәйбді ауысы.
Республиканская семья года. Это был пыт. Все было приятные хлопоты. Все, у нас был тем временем Хатынары Абитарапана, да, Нелегар, семья года номинация. Алла Мутеми Юрий Бутюгюс. Ага. Он там был сыл январтен. Всей семьей всероссийской кураха Каттахаджабут. Наши проект. Ага, Анна. Каттамут был Мусустер, и Каттахаджабут, фестиваль закрытия тыр Энурбуттара, она хочу Аллах грандиозный масштабный фестиваль, который на Хастен выдохи тут. Все. Он на республиканской счастливая семья, счастливая республика. Воссоздание номинации тыр. Когда вы пыт, он там блин, при зрительских симпатий день блин, намеки ставим курахом от доллар. Где хартс топты намеки лдер. А ты их бу мусор как хартс кафе рак. Без этого я хартс кафе не курю кайн гулда. Он на бихи короче на где курю кайн. Ага. Дара. О. Да. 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 Семейка Адамс. Эй, кучтаны. Ага. Буду. Хартс кафе. А на что ты курю? Кем бу танг скатен бартен бен бели. Идея это он. Это мен идея была, инициатор мен была, да. И Аллах на что ты берем нами кити, ты хер берем нами кити. Тен хох. Хох, Аллах нам дадем нами это хох. Мен Аллах бу барар тура наш мен бу курдуге тен. Рекрас клаут тара. Ами чой бай то. Дие кэрген бите кэпта чой бай бите кэхэн эйтэ атаран харцкават испит-пит. Мне тут идёвинник он на хард скалерин халах тради. А на тебе лиги нол туха кутта хеджабут, а на тон барчам бутун, билер доктор бутун, бияха коластан ген энграбут. Чтобы куда хакутта, хам умане проектор ге кутта хан хредаха эн эгутен дахара було. Чтобы хан агатан. А на Семён хабанолан яни хер. Мен поддержка ли вот постоянно херка. Он ну кера был лагана, дек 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 илах, хоту лах, альбах сти лах, чекер кем был лагати. Хеп, бу, ага, коля мик ты касте, хай гара коленка. Ты хатур кин кон гордун джен, ага, ты альбах пазлон гороны джагар. Ага, ага, пазлы хаты кин джальбах гороны. Не неба. О, альбах пазлы. Не неба. Шобьобау. Чепте, дядин да. Дядин да. Хана пазлы на большой деде. Хама я бы это хас тухтан, теттиктен турер пазлылары оңыр бұқыды? Сүйс, біләға, сүйс ауан нағайын ауыр. Полинка қолыбыру бұл білігін көртте, оны сүйс алтуын нағайын тағы ауыр. Ата бігеге тұн бұл жүй денден. Сүйс түхінча, төт түхінча деталлаған ауыр. Иллен береме бітер біле, кәлі бара хаджан. Аты пазылары оңырам бұран тептері ұйағыт ту, әбетер... Скотчтан бұл? Скотчту бұл. Халылары бұл. Халылары бұл. Оны қарттына күрдік үйен бе хаджан. Коллекция бұл, на ету, шүстен тағысты. Сылы бұл тапқан ұрып қағатты. Он тұт бұл оны бәйіғыт бұл пазылы оңырын ағалады кетті? Аты бұл тұқы ұмыттырачы бұл таға. Бу ана минен от эйге дизайнгыдынан оран бирендер. Аңаран бирендер. Нахай шоу ебетті бе мемей оғылар бұтын кітті бүйін кей ағамы еқпыт бұл мәне. Комияры, нахай шоу. Еқпыт, аха. Бұл күрақы тұтты пазыл күрақ қайдақ болары. Бұл ұлары ханын, ханын түнімеғейін әйге барар бұл ақатты. Күрақ қайдақ, кем? Пазыл күрақ, қайдақ. Алтастах. А то бу тюхи махтара хайдах бахарагат. Ким тургенни хомуй бутнан дженда? Ким тургенни хомуй бутнан, мэнна береме береллер. Ол беремега. Ого тарап бутын кытта. Барда үйтікчі пазыл болар. Тентарян пазыл аха. Барда үйтікчі ақсаны ем барда гид болар. Онна тюхи тургенни хомуй бут. Хаманда кыгайар. На хэр эдахатан кыттачылар гэд бұлырын кытты бұттары бұйыл әмей кәлелдер ең, бәр? Оқ, жолаттар болақтары декендер. Ол жа ханға оғылар кәлелдер.
Батан, тебе конкурс, пазл конкурса на урок, ты бега дарит ариял, ты кемире кемире, ты кемире кемире кемире. Ага, ты на молоху верах управление там. Да, верах управление. Ага, тэнгэ. А жи дюджарис ты жилох. Тэн, верах управление это тарье. Улахон оғылар гэмэй тарьер план нахоту? Тэн, ну планнар баллар. Бэйо тэн, джекар гэн хылынан, он каван нах араха боларым. Болохан جیکرگن تو خودم سیلر جیکرگن تو خوگستر دختر خلوبره اهیگر جیکرگن گیتیار بار من نکوگست تو خبر بیه تو خبر برای هنیکتری گن خلوبره جیکرگن نلر بتن هبلی بید البختک ایل قاهه جابد نیکولونگا گن خیان ده خالی از استانانی گن تیغ ده خبود خیان دانه Оны там бұл жүй екі сылын қайыбыт. Күхіңі, сәскі каникулға аймақтар бұд оғыларуын, табарыстар бұд оғыларуын дебітер мұнне бұд. Ә, бәғат жеғы дегер. Мұнне бұд, оны тематическай бетердері ұтабы. Ой, бұл бар мұстан өлігі жағы. Оны бұл, сәс бұл маңнық мұстан өләғі әбден субботниктерін әбет. آزاد ترپیترگی خانه‌لار ولاره؟ نام‌لار ولار؟ امی آپانیگا؟ نام دهتیگر؟ نیه لقام نام‌لار. خیلی بو گرچه ختیارگا گرخته های جاته. نهشید. بو تو برای هنیگا یخ برای هنیگا ده. بو پیروای مای. پیروای مای. پیروای مای کرسه. بو پیروای مای کرسه بو بالانگا. سوادون نیکتاب بود. Наши дни колу нухи Игнатьевтер, то бар блин, джекер генен ти мистектер, не? Каян да гане ти мистектер, ого кай дилар ден. Кадик та? Ого кай дилар ден. Та чу генди ти? Ким тулу ким тарит, ким ого кай датари? Эбэгат. Эбэгат. Я хобра, биги крайжан ого кай ыгат. О, битте, все дир. Ван, Николай, тахас. Мүйтан құрды ұқалаға бір бағы көпілемеріна 5 құрдық. 7-тен ұқалақ сет. 7-тен мүйтенен оңырым бітірер. Құраққа қалай бітті. Білер бағы құрттар, қаптар тұқтарын құрыпқаларын қамайыр. Жол Николың құтығынан көсіте қайын. Жа Николыңға сақалы албақтық, ең таққа бұд. Сақалы асастына бұд, сақалы ебітті қайын. Әбәлі әқі дегер. Тебі дегер дағаны. Хорғор тұйға таққа бұд, бұл бұлырын бұл балағаны қолы бұрады. Бұл первай май сюжеті. Ол олық қаған дағаны бірәңіне көчін көйбап бұлаққа. Қанда бар әбіті келе біті еден. Ту қорқы түхе жағаты. Қорқы түхе жағаты. Дәң жасты керебіт, наға керебіт келбәл Сәйін жақты әгер бассейнан барын күйін түкізгей көркі керем бассейнан. Аха, күйінен. Ұу, жағайын бейхі оны әлбәқ оға хаджарын хөбілі бүйт. Әлбәқ оға хаджар, кәлін оған нүр. Хорғыр бүлі. Оға кәлбәт аңаны хаджар чүң күйе бұд. Бес оғылы оғыларын чүң күйе хатта. Оғылары бәбіт оғылар бұдтан, мен оғылары бәға хәң қонна бардақтарына. Бейіп дағы оғық болына дейе. Көмірі тейбе құрды қолдарыңыз. Онды бағылыңыз. Бәтші бәқ кейіттен бейді кейі әбәлі ағы әтер бардағаны білдір болуқтақ. Құшты да? Сімен де оғалар күн ұлаттар күн техника қайдақ сығараған. Беремет техника сұстығастақ оғым барды. Ең түйе қатар атчық. Ұлаған олым марик сұстығас. Үрмонына да жебетер гараштақ бәбіт. Именно карая время тигр был бахал. Гаражка держит не вдюну. Ну вот, там брата держал. Кинда вах чем-то бат. А рядом урхан улахан вот когда кин кури солен версия. Ты говорит вот уха. Когда вах чем-то чай кем его дар. А ты говорит как сидеть за трудного не чуешь? Он не как какие вар какие вар. Доллар доллар доллар. А вот этот кенегаски келер خارجی چمپیون نرال ولاد به حالا خدای هری دختر نه. بولند هپ. اول که ولاد نجین تا هگر نه هل بخ اغراض ولاد گونجی کرولی کی نیت داشت؟ آها چی بولند؟ اتون ساین استاد اغلار جرب تا خبولند نرجین اتون اونا تیجانه ولاد بپهونن
خطوس كل ارتبو تبلت صلاح بيت ونتي سمينة اقتصادية دين برنامج من نمي كورسا كورولي سبينة الان سوستين رجلكن هاشي بلو بيس او تاخن جاسكين تاخولا تبلا تاخين جنلا علي نتي هاي اونيو كات بدينا غلر ميبلي هروح كم انيو تبو هروح كم كراتك بلي تنلا بيت انا Sen ata sarsın. Olun ne sürbe üst günün ağa da dükümüz geçilerin günlerin. Beyser kihile cekirgen. Hadi bir iteri cekirgen. Demin olar tarbar az astılın. Ay mahtar gıdı mı nyağa et? Huak, cennen ılık. Cennen böyle cekirgen. Ve bülür astarın atın astı. Belah, belah, belim neyin? Сен тұғаттар, атын бейге екөрі өтшілер бітігер. Бәғіт, алғыс тұғылар күтін, әғірдәлер күтін, ерде құтын сөйл. Мама, ерді жауымын. Дұрубай болын. Всем-всем. Всем-всем привет. Привет. Ага. Эп, привет. У меня 7 лет. Ага. У меня было 5 лет. Ага. Я 7 лет. Махталарын, нахай иди праздниктан, улахан, улахан джекерген, тон, чё, байдык, бур-бур-бурат, харан, жаулақтык, оларын, отон, күнді көрәкчілер бит, әрджанлары егіне келен, ехер, праздникнан ағадалей бит, аныңыз күнді әліға көрсеққа дерім. Көрсеққа дылай, күнді даваттар. Сана мағады. Құймады Ақияр Янкенің еткесі дәйді. Қалли.